tanpa power ampli, tanpa peredam pintu juga. Jadi ya apa adanya saja ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini ya, saya mau mencoba ini speaker yang merek JBL seri GT76C. Langsung saja ya, kita buka dulu apa isinya, kemudian langsung kita pasang pada mobil. Ini buku petunjuknya. Ini cover ininya ya teman-teman ya. Kemudian ini crossovernya ada dua teman-teman ya. Terus splitnya, twitternya. Terus ini skru-skrunya. Terus ini ada cover split. Ada dua. Skru lagi. Ini splitnya modelnya kayak gini ya teman-teman ya. Bisa dibuka. Ini bahannya dari aluminium. Ini speakernya ya teman-teman ya, ukuran 6,5 in. Ininya tebel. Langsung dipasang saja ya, sudah nggak sabar nih suaranya kayak apa. Untuk crossovernya ya, saya taruh di sini. Di belakang double D-nya ini kabel speaker ya teman-teman ya. Jadi disambung seperti ini in-nya, ini outputnya. Perhatikan ini ada simbol W sama T. W itu woofer, T itu tweeter ya. Ini jangan sampai kebalik ya, plus ke plus, minus ke minus. Ini kabelnya dipotong seperti ini ya. Kalau saya ini plusnya, ini yang ada garis hitam ini minus. Ini teman-teman ya, sudah jadi, sudah saya sambung semuanya seperti ini. Jadinya tinggal merapikan saja, langsung kita pasang. Ini teman-teman ya, untuk kabel speaker ini tweeter yang di sini sama yang sebelahnya sudah terpasang ya, tinggal kita pasang seperti ini teman-teman. Intinya jangan terbalik aja ya. Ini saya pasang saja ya, jadi tanpa peredam sama sekali di pintunya. Kita coba dulu teman-teman ya, splitnya di situ sama di sini, tanpa power ampli, tanpa peredam pintu juga. Jadi ya apa adanya saja ya. Musiknya dari YouTube saja ya, biar supaya tidak kena copyright.